Hadirin yang berbahagia, acara berikutnya adalah hiburan dari siswa-siswi TK dan SD di lingkungan Yayasan Putra Jambe Agung. Berikutnya, mari kita saksikan bersama penampilan adik-adik TK dalam tarian Gopala. Untuk para penabuh dan penari, disilahkan. Persembahan selanjutnya dari anak playgroup, gerak lagu Sentuhan Boleh. Mari kita saksikan. Sentuhan boleh, sentuhan boleh, kepala, tangan, kaki. Karena sayang, karena sayang, karena sayang. Sentuhan tidak boleh, sentuhan tidak boleh, yang tertutup baju dalam. Hanya diriku, hanya diriku yang boleh menyentuh. Tubuhmu itu berharga, Nak. Gak boleh sembarangan disentuh. Kalau ada sesuatu atau seseorang yang membuatmu gak nyaman, bilang ya sama ayah atau ibu. Sentuhan boleh, sentuhan boleh, kepala, tangan, kaki. Karena sayang, karena sayang, karena sayang. Sentuhan tidak boleh, sentuhan tidak boleh, yang tertutup baju dalam. Katakan tidak boleh, lebih baik menghindar. Bilang ayah ibu. Acara hiburan berikutnya, mari kita saksikan Tari Puspanjali. Untuk itu, kita beri sambutan yang meriah. Persembahan hiburan berikutnya, mari kita saksikan vokal duet dari adik-adik TK Gong Mirah dan Paloma. Beri sambutan yang meriah. sebuah tarian yang ditarikan oleh adik-adik TK, yaitu Tari Janger. Kepada para penari, disilahkan. Hiburan berikutnya akan dipersembahkan oleh kakak-kakak SD Jambe Agung dalam tarian Kelinci. Kepada para penari disilakan. Hiburan selanjutnya, mari kita saksikan tari Puja Prasamya. Beri tepukan yang meriah. Para hadirin sekalian, kami tampilkan persembahan dance dari anak-anak kelas 5B. Bagi para dancer, disilahkan. Sebuah gerak lagu tari India yang akan ditampilkan dengan lincah. Mari kita saksikan bersama. Bapak Kris. Mari kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah. Kasih tepuk tangan untuk anak musik. Tangan buat anak musik, belum selesai. Hiburan terakhir yang paling ditunggu-tunggu, suatu jenis kesenian pertunjukan Sendratari Ramayana oleh kakak-kakak SD Jambek Agung. Bagi para penabuh dan penari, disilahkan dan beri tepuk tangan yang meriah. Om kesantiwiking Om. Paduka Betara Parama Diantara Niskala. Om pangastawaning liwat. Rijeng pakulun Paduka Betara Hyang Wasang tawi. Ingsun lawan sira Hyang Guru reka kawiswara Saraswati. Apan wani angurat. Pahan sira Begawan Walmiki Mpu Praja Wirarangga. Apan saget. Pascat rineket ikanang sabda kanda, atemahaken ikanang Ramayana carita. Sang Hyang Sunyantara mangelkunang tatawa carita. Warnanin. Parikramanira Sang Ratu Sudarama Dewa. Apan anupa sira marikanang wana nandaka. Kiniring tekap sira Sumitra Putra Laksamana. Kalawan seterenira Diah Janaki natanana sisal. Apan pakondera kayah kira lamakane sira hana marikanang wana cala. Tan surat. Wamangguhaken ikanang lara prihatin. Dekap sira Sang Rahwana raja marikanang alengka. Yen nirmitan yan bawang. Ayat tetulus ikanang yuda. Samang Punakalanira pasemangke. Warnane Arwijil sira Raku Sudarama Dewa. Kinire tekan sira Dewi Sita. Tansah mawronten ingkang nandakawana. Risa daksa Rama Dewa. Rama. mara rikanang jagat raya. Mangkana tansah sira Sumitra Putra. Angabih apa sira Sang Raga Suta. Tansah ngulatikana karasmian ngikanang wana Nandaka. Iya, iya. Ayo, waktu kita mangdo kelawan kakanda. Mare. Sira Sang Rama Déwa, uduh adi truna Laksamana. Sawiréh beli lakar malila cita kalawan doki Déwa Déwi Sita. Nah, kemo kériang, kériang ragané déwané adi. Singgih, Ratu durus-durus, Ratu beli. Uduh adi Déwi Sita i Déwa. Kanggiang, kanggiang nyén dini di alas Nandaka né iraga mademen-demen adi. Iya, iya, teki kanikanang sekar. Pinaka ciknan té yayi, lamakané tan kasidan apasah kelawan sira kakanda. Singgih, nika. Masih ranten inganika. Inggih durus-durus saur uli. Yayate kiana Sekar Pitaka cikenan. Sakena wasih kelawan sira kakanda yai. Nah, makena rumikina lampah sira Sang Rama Déwa. Carita ring wanira soang nan soang diraja. Wanira sapanira. Marica. Ayo mangedoh kelawan tuan tekaya bangké. Oh. Sira mojar. Singgih. Inganika narénira, kadi angapa kadi nang padwarahaken lawan sira Marica. Marica. Deleng, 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 yayate kisang dasamuka. Kadi angapa? Katon deta, kadi angapa? Inah padwarahaken. Singgih. Inganika narénira. Saya wakti angop titiang ngetonan kawibawan Palungguh Cokor Déwa. Da nyén manusa, kadi rasa para déwata nénten wénten wani ring linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu. Kawingking, kawingking kalanggada. Baksa isang natep. Maka ngelawan ikang jagat. Iya, iya, sigera pasira merica. Umatur lawan pasira Sri Narénira. Sirep. Sirep. Singgih Ratu Waratu Déwagung. Dados sios ton titiang tata wedanan Palungguh Cokor Déwa. Asapunapiké sakadi Ida Sang Hyang Surya tinawengan dening méga, rim, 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 tata wedanan Palungguh Cokor Déwa. Inggih, yan kadados kangkat aratu, ketelin-ketelin titiang, mangda titiang sakuninga Ratu Déwagung. Wonten karenga tekap sira Sang Dasanana. Udah! Paman Marica. Luir satepung pinarayuta sing ya salah ben paman ngarga paman. Abedik, abedik sing pelih paman. Ané ngawinang anaké buka gelah. Sungsut makadi buka jani paman. Dadi inget anaké buka belah. Kapan yadi? Déwi Surpanaka kapeleganang ditu di alas. Wanané ditu ya kaplegenang kaparikosa ban Sang Rama Déwa kelawan Truna Laksamana. Da ané mawinan jengah gelah buka jani. Yan ané malu, da nyén manusa, déwata, jin sétan memedi sing ja ada bani kapin linggih anaké buka manira. Jani dong ada manusa ané bani dadi nuunang, nuunang dadi kaagungan gelah dini di jagat Aléngka, akéto, akéto nyén Paman. Yan sing nyén nyidang wales anaké buka gelah, nah, Paman. Jani utus gelah kema ka alas Nandakané. Pang nyidang nyén Paman ngamatiang Sang Rama Déwa kelawan Truna Laksamana. Wala, kurenan ya I Déwi Sita, panungsep bang anaké buka gelah, lakar anggon gelah rabi, akéto, akéto Paman. Kénkén, nyak apa tusing tegarang, orahang, orahang tekén manira. Iya, iya, saturan sira Marica. Siap! Padahal rikalaning baya satur niyama Tohopati, titiang jagi mangsua, irika ring alas Nandaka, jagi mademang Sang Rama Déwa kelawan Truna Laksamana. Inggih, malinggih, malinggih, Palungguh Cokor I Déwa rumingkin. Béh, Patih Marica. Yan ling tuni Paman ngorahang kéto sing bisi matenang Paman. Béh, nah yan makéto jalan. Enak pada sigra-sigra lumampah mara ri kanang Nandaka pada. Sigra. Ring pahawan irip. Critana mara ri kanang wana Nandaka. Makuéh ikanang mrega. Awijah-wijah mawrentan ikanang wana. Uduh Adi Déwi Sita, yan amoné té kalanguan wanané, yo jalan jani. Ratu Beli Agung, yan asapunika ngiring juk punika ikidang beli. Uduh Adi Truna Laksamana, barengan-barengan beli adi, ngejuk ya ikidang adi. Jeg dadi lén pesan warnan kidangané mabulu emas. Luir angawing rong demikanang ciriah sita kaya mangkin. Kelarok priatin. Ratu Beli. Yan tan prasida titiang pacang ngruruh I Kidang, lakar titiang padem Beli. Adi, Diah Sita I Déwa. Da nyén I Déwa sangsaya. Uduh adi truna Laksamana I Déwa. Ambil-ambil senjatané adi. Beli lakar kema. Ngruruh ya I Kidang. Adi jani patut ngemit muak I Déwa Diah Sita. Da nyén I Déwa lakar tuna siaga nyén. Sawiréh ada dini tengah alas. Singgih Ratu Beli, yan asapunika durus-durus beli mamargi. Titiang jagi ngemit i muk Déwi Sita Ratu Beli. Uduh, Yayi truna Laksamana kita. Yan tuni mangkana sigra-sigra dinta angemit Diah Sita bareng kanawana. Ya, ya, kakan tebé prayang, aduh, ki kanang senur anus itu. Singgih king anika lumare, oh, sénak pada lumampah. Agleh. Ori kramanira Sang Rama Déwa, angruruh ki kanang runa. Adiat, wah, ki kanang runa kapasira. Singgih. Krodanira Sang Rama Déwa. Wah, pejah kalangkana. Sing, aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Oh, aduh, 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 aduh. Aduh. Lapak sira Déwi Sita mara di kanampa. Matulan. Tulung. Tulung beli adi. Beli truna adi. Adi truna Laksamana tulungin, tulungin beli adi. Ya. Uduh, adi, adi truna Laksamana. Dadi mok ningeh dadi belin I Déwa Rama Déwa. Atulung-tulung mara ri kanang wana, mirib ja ada bencana, ané nibenang belin I Déwa, kema jalan-jalané ngalengal, ai ngalengal adi, tulungan boa belin adi, adi. Singgih, Ratu, Ratu Mok Agung. Sampunang, sampunang rengena sapunika. Tulung, tulungaken Yayi. Uduh adi truna Laksamana I Déwa dadi ngoyong déwa dini. Yan amonto dadi belin I Déwa Rama Déwa, ditu atulung-tulung, kema énggalang, kalin-kalin mok adi. Yan amonto dadi mirib kena bencana belin I Déwa Sang Rama Déwa. Aratu, Aratu Mok Agung, sampunang rengena sapunika. Nika wantah ekan-ekané meseh, jagi pacang ngemencanin Palungguh I Mbok. Wénten iriki ring tengahing wana, Ratu. Sampunang, sampun. Antian krodanira tiang sida kaya mangké. Sirep. Iya. Truna Laksamana kalakada. Mirip cai lakar ngantosang pisan di lelon gagir Sang Rama Déwa. Dong sing sukti yukti bakti kita lawan. Iya. Hi, iya. Iya. Mbok Déwi Sita. Dong lalu lalis Palungguh Mbok ngamedalang pawecana asapunika. Inggih, yan asapunika. Titiang jagi pacang ngruruh I Beli Rama Déwa sakémaon. Sampun nyén titiang iwanganga ripet wénten napi-napi ring Palungguh I Mbok kadi mangkin. Sakémaon sakadi mangkin, titiang jagi pacang nyengker Palungguh I Mbok iriki antuk sapta geni sané wénten ring tengah titiang. Sira, sira Truna Laksamana. Beprayanira, panglaraka di kanak sapta geni. Samangkana. Wah, sedek melah ke Déwi Sita ada dini padidiana. Wéh, aduh, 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 wéh. Antian mapanes. Wéh, dong Truna Laksamana nyengker Déwi Sita dening sapta geni. Wah, Déwi Sita. Iya, iya, mangké don katon apa katon itu. Iya, iya, teki Sang Dasanana bepraya anglaraken ikanang naya wiwéka. Wah, bajara pangastutinira. Sigira. Aduh, dingin-dingin lah batuk pesu. Aduh, ning Déwi Sita. Aduh, Déwi Sita, béh bahénol ya Déwi Sita, Bu. Déwi Sita. Ai, anu mai bang nang idih yéh. Sing ada yéh bir dadi. Aduh, uling makelo bapa, aduh, aduh. Déwi Sita. Aduh, bapa. Bapa suud mayoga mara nglebar yoga. Dong sing ngidang naneng keluwene bang idih yeh deh, aduh. Sing ada yeh, yeh nyonyo dadi, aduh. Aduh, aduh. Nah, apa? Yang mone bedak bapa dah ngalih, ngalih, ngalih. Singgih, Ratu, Ratu Prana. Titiang daden ten dados pesu saking riki sengkere. Durus Palungguh Pranda ngambil irika ring perantana. Mbah, yan kema ka perantana, sing ngidang ba bapa. Aduh, batis bapa kena asam urat ben yene, aduh. Ngidang bapa ngedalaning nang nyemak, nyemak yeh dek ning, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, beh Ratu Luwung jejet sida apa. Aduh, ning, ngalih ning, bang ide yeh, aduh. Aduh, ngejar batis sepuh. Aduh. Aduh, ngejar entut sepuh. Aduh. Oh, ne ulian sing mani yeh apa mula jak. Ulian sing bani nepuk anak jak liu ne. Aduh. Ngejer ento deh, ling duni. Déwi ngalih mai, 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 aduh. Bang Ida yéh deh, aduh, aduh, aduh. Ngalih pak deh, aduh. Bedak papa, aduh, aduh. Mai ngalih, ngalih, aduh. Baang, baang, aduh. Aduh. Mau kenyel ya batis, aduh, ling duni semangat mapayas. Ah! Wah. Aduh. Nah, jani bajemak nané jani mara seger bayu. Aduh. Ah. Hei. Nah, mana pun nak jegég jani. Ah. Déwi Sita, wah, yang namanya jegég né. Ayo, kita ngelara. Tulung, tulung aku dong, anak tulung, tulung. Sing ada nak ningeh, jani jak ngalih bungalo. Sarba pada bisa. Tulung, tulung kakak Déwi Sita. Nengil, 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 Déwi Sita, nengil. Bang Jan sing demen. Tulung. Hai. Ya, aduh, aduh, aduh. Oh, iya, ah, wih. Ya. Ya. Ah, aduh, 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 aduh. Wéh, ada kedis pret teka. Wah. Kedis-kedis cenik buka cai. Dong wani pramada nglawan yayate Ki Sang Dasanana, tan urungan pecah kita kaya bangké. Sigirip! Ya! Aduh, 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 aduh. Ya! Ya! Ah! Kadé apa? Kadé apa? Ori kramanira Sang Rama Déwa, amrih Diah Sita. Ba sira ana wong wanéh mara di kandang mangké. Yé, Aratu. Aratu, Aratu beli, sampunang, sampunang asapunika. Alon-alon, alon-alon beli. Bang yang titiang jagi nakéning puniki, sira sapuniki sané wénten ring tengahing pamargi. Nah, adi yautang. Takonang, takonang nyén yéné mirip, mirip yén nawang. Dija adin anak buka lah Déwi Sita. Oke, awas. Irika tusir paksi Jetayu. Kumatur lawan sira Sang Regawa. Duh Agung. Sampunang Palungguh Déwa Salib Arsa. Titiang wantah Jetayu. Pinaka sawitran ajin Palungguh Cokor Déwa. Uduh, I Déwa, paksi Jetayu. Yan amonto nyén yasan I Déwané, nyelametang ta Déwi Sita nah jani. Anaké buka nira. Lakar ngemang I Déwa pamargi, Apang sida pamolih mor ring Cacintia, sida, sida I Déwa manunggal ring Ida Sang Hyang Prabu Sesa. Pagelis pasira Sang Rama Déwa. Anglaraka kadang payu banjet tutur. Sabda inep. Pamolih, pamolih pakita mara rikanang Cacintia. Sigira. Sang Surajawak ring rananggana uduh kadi Sang Truna Laksmana. Yan akéto, né suba dadi raga nawang, nyén dadi lakar mandung Diah Sita, sing ja ada lén. Sang Prabu Rahwana, nah jani jalan kemu ka Gunung Suwela, ngidih wekasan kapin para wateking wanara. Singgih ka Ratu Beli, yan asapunika, durus-durus palungguh beli mamargi. Aglih! Nengakena. Ari lampah sira Sang Rama Déwa. Mara rikanang Kiskinda Gunung Suwela. Wateking wanara. Marut Suta, Sang Maruti Natanan Wadek. Wah. Unarik. Ayo nunaning pariatna tutur lapakat ulun kaya mangké. Aduh, kayang ya. Sigit. Wanarep. Enak pada tekaken antekaken rubikin. Iya, ya, teki Marut Suta. Beberaya. Pumedek lawan sira Sang Rama Suta. Sigit. Sira Sang Marut Suta. Agianira kumiber humedek lawan sira Sang Rama Déwa. Hut. Anglaraka rikanang Bayu Bajra. Sigit. Sigit. Inganika Sri Narendra, apa ana kang suwija karyanak pada warahaken lawan sira Sang Marut Suta. Udah, nanak Sang Marut Suta kita. Iya, iya mangké gatin ulun bepraya anuta kalanggata. Lamakane dateng mara rikanang jagat Alengka. Iya telaban tanana wande kabre ke ayu. Lumikat stringku Diah Sita mangkana. Sigit. Singgih ngandika Sri Narendra, yan tuni mangkana. Ari kapan wikang sira Sang Marutsuta. Udah, cening Sang Marutsuta, kéwala. Ané jani, apang ada pinaka cihna, I Déwa sing ja ada lén utusang anaké ka manira. Nah, né, ali-ali anaké buka manira, pinaka cihnan I Déwa. Suba dadi dutan anaké buka manira, yan I Déwa katunduk kapinadin gelah Déwi Sita. Pakulun yan tuni mangkana. Enak pada luwuh, aluwuh ingandika rumiyin. Yayateki. Marutsuta bebraya. Lumampah pamraweta di kanang Alengka Diraja. Hit. Yaya pasira Sang Marutsuta. Bagianira anglaraka di kanang Bayu Bajra. Umiber mara di kanang antariksa. Hit, jak. Sikide. Wak Bajra pangastutinira. Antian kumiber pasira mara di kanang antariksa. Samangkana nengakena rumiyin ri lampah sira Sang Marutsuta. Caritanan mangké mara ri kanang Alengka Diraja. Ring wani kanang Sita, angsoka mara ri kanang Tama. Tansah sira Trijata. Sutan ira Radén Wibisana. Pinaka paliwaran irang Diah Sita kada mara ri kanang angsoka dira. Nah, adin-adin mau ngajak makejang. Nyelakar tuna siaga. Lakar ngiring pakayunan Ida Diah Sita sing ada. Kaya nyoh kadén. mering. Soka. Duh, dari jatuh. Lakar pecah. Katening ulun yan tan kasida katuna kelawan sira, Rama Déwa. Aratu, Aratu Déwagung. Sampunang, sampunang Palungguh Cokor Déwa sungsut, Aratu. Ngiring. Lila-lila yang pakayuné, Ratu. Puniki para dayang-dayang sami pacang ngrum-rum, ngrum-rum malila-lila, Ratu, mangda Palungguh Cokor Déwa nénten sungsut makadi mangkin. Nah, kadén-adén mbok ajak makejang lautang. Sing jalan-jalan malempok, pemekané ngamuk matok. Iya, iya. Sira Sang Dasamuka. Amawas-mawas ri ada ngwanirang sira Dyah Sita. Déwi Sita. Wéh. Wah, dayang-dayang makejang joheng-joheng raga, pang sing énggaleng berek gigi nyén. Gelah lakar ngroman ngajak Déwi Sita, joheng bawa nu jenik-jenik. Yo! Mekat, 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 nyai ajak makejang. Sia, kana dong ngiring Ratu. Bah, né binukut. I Blecing Déwi Trijata nu dini. Trijata! Joheng boy, joheng boy. Bapa lakar ngroman, joheng boy. Wéh. Déwi Sita, Déwi Sita, wéh. Béh, aduh, béh, alus limané Déwi Sita. Adi Déwi Sita. Yan i Déwa nyak makurena ngajak beli, apa tagih i Déwa? Dot ngaé apa rumah mewah di tepi pantai. Dot ngaé vila di siapa adané di gunungé. Apa mobil mewah. Kapal jet, jeg sida ban anaké buka manira, tinggal ngorang gén di Déwa. Mara ngorang B, ba suba ba baju bang manira. Ngorang C gén cawet kal bang. Pang énggalan Déwi Sita mai-mai jadi Déwa. Do nyén ngejoh-ngejoh ajak beli adi, aduh Ratu yan amoné jegégé Déwa. Adi, aduh, béh, aduh, aduh. Déwi Sita, yan i Déwa nyak makurena, yéh. Ontean kerodan ira Déwi Sita. Magelis. Yéh. Sang Dasamuka Rahwana anak buka Déwa. Sing nyulap Déwi Sita, kapining kasugihan anak buka cai. Yéh. Sang Dasanana Rahwana anak buka cai. Né Déwi Sita, sing ja ulap kapining kasugihan cainé. Amongkén ci ngelah hotél, amongkén ci ngelah umah, Déwi Sita sing ja lakar ulap. Yan amoné goban cainé, bigas cainé, jelékang tekén I Buron kadi rasa. Wonten krodan ira Sang Dasamuka. Krodya! Hut, jeng. Héi, Déwi Sita anaké buka cai. Né, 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 tinggalin. Di muncuk senjata ni tongos nyainé lakar matemu kalawanang Déwi, nak lawan Rama Déwa. Sing ja bungan nyai lakar mati. Sigra! Aratu! Aratu Aji! Ratu Aji, sampunang, sampunang kekesuan asapunika. Banggiang titiang jagi pacang ngreremih punika Déwi Sita, mangdané purun ring anggan Palungguh Aji. Dah, pang kéto mara kanggo. Ternyata jani déwa nyane ngrayu Déwi Sita, pang ja nyak ja ngajak bapa, apa tagih déwa. Bapa lakar ngemang I Déwa, kéto nyen. Aratu, Aratu Aji, anak sapunika malinggih, malinggih Palungguh Cokor Déwa rumiyin. Ira Sang Dasanana. Ratu Déwagung, ngiring lilayang. Sigra. Prapta pasira Sang Maruti. Siapa kalang kata wani lumikat yayate Dasanata temahan kita wenara. Singgih. Aratu, Aratu Déwagung. Titiang boya ja meseh Cokor Déwa. Titiang puniki pinaka dutan Ida Sang Rama Déwa. Kiai lihat. Yayate ki kana ali-ali. Duén Ida Sang Rama Déwa, pinaka cihna titiang dutan Ida Sang Rama Déwa, Ratu. Lah, Dira Diah Sita uduh. Déwa Sang Marut Suta. Orahang tekén belin manirané, sing ja ngidang anaké buka nira lakar makelo nyantos. Nah, né, pinaka cihna I Déwa, suba kacunduk nglawan anaké buka gelah. Sekar yayate ki paweh nira Sang Rama nguni. Né, né anggon cihna I Déwa suba kacunduk nglawan manira. Ratu, Ratu Déwagung, yan asapunika. Jantos, jantos riin, nénten ja sué Ida Sang Rama pacang ruruh Palungguh Cokor Déwa iriki ring jagat Alengka, Ratu. Alungguh, malungguh Cokor Déwa rumiyin, Ratu. Lah, sira Sang Déwi Sita, angantekakena mara ri kanang tamanang soka. Madulur. Sira, sira Sang Marut Suta. Wah. Né jani sing bunget nyak nyuk. Tamanang sokané kaluwugang. Siji. Hup. Hut. Yeay. Wow. Yeay. Siji. Hup. Hut. Ya. Hut. Yeay. Wah. Ruk-ruk ya toi kanang soka temahan ira. Warnane caritanan mangke. Wateking raksasa encang sira Sang Dasamuka. Be, he, ha, hi, hu, hu, hu. Be. Wah! Wah, né ijo timpale bene. Hei, awi-awi ya. Nyaruang sing bisa ngigel. Wéh, né kéngkén uug dadi tamané, bah. Nyén ngelah gaéné. Wah. Wéh. Wéh, né kéngkén uug-uug maglantur ring tamané, nyén mirib ngelah gaéné. Wadah. Né bojog tegenung né mirib lép né mai. Jog, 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 bojogé jog. Wah. Wah. Aduh, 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 kopéngé gimbal cén bojogé, bo, aduh. Aduh, aduh, aduh. Nah, né jani jeg jog nané bojogé. Jog nané tampah nané anggon saté. Ah. Yeah. Ah, makan, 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 yo. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, béh. Yé. Bojogé ngelép cang jog ci to. Matan ci gedé sing not cilut. Sajan raksasa jog monyak. Oh, siaga jog, jog, bojogé jog. Bojogé jog, tenas adega. Jog, ai, ya. Nah, tuh. Ait, ya. Tampah, nané jani tampah, tampah. Melah atin né anggon ubat. Ya, nah. Alih atin né anggon ubat asma. Ah, ya, ya. Ait, ait. Adah. Sing misi isi bojogé né. Tulang belulang gé isi ya kéngkén ngalih. Ngalih, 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 ngalih nang. Atin ngalih nang. Wah, jak radot, ah. Ait, ah, ya, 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 ya. Wéh, né apa kenyir né? Ah, da nyemak kéto. Sing dadi nyemak kéto. Wah, to nak ikuh né to kadén siapa né. Jemak dong, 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 nas né dong. Ah. Yut, wéh. Jani alin-alin nang enané mirib ada né. Para padit. Wah. Wah. Wah, né ada bojog mecét teka. Apa bojog mecét sing nawang ci bojog sing gokong né. Wah, jog nané, jog nané. Raksasa siap. Enak pada sigra-sigra, toduri. Wah. Yeay. Iya. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, bangkiangé landeg. Aduh, aduh, aduh. Lawan, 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 jak telu malu. Ayo, ayo, lawan. Wah. Nah, rebut nané, rebut, rebut. Ah, ngisiang batis né. Wah, lengah ya, eh. Orang ngisiang batis, bungut né ngisiang. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Béh, Ratu, kéngkén carané jani né. Raga didiané jani. Béh. Halo, Mister Monkey. Daripada raga mayegeng, ngadénang raga berteman, oh. Aduh, yang nak kéné nak demen ja ngalih timpal sebenarné. Ai, mai, aduh. Yang nak sing demen sing mayegeng, oh. Jak apa ya kita, jak alih ba dini. Aduh, aduh. Raksasa siap. Iya, iya, kaya mangké tandang larang to. Aduh, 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 aduh. Sekala gedé né. Sing dadi ajak maurus sing né bojog né. Aduh, Ratu Ijo alih amplop né anggon nombok né. Aduh. Siji. Aduh, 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 kija lakuné. Aduh, aduh, ai, ai. Ai, ai. Ai, ai, tulung, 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 mai. Aduh, aduh. Wah. Aduh, dija lakun malaib né. Aduh, aduh. Aduh, da cang kétoang. Aduh, bojog, aduh. Nang oman, nang oman, da cang uyak, nang oman. Aduh, cang nak liu ja mara ja cang nganten né, aduh. Mara ibi cang nganten nyén kal ngemang panak cangé ngamah, aduh. Wah, kéngkén mara ibi nganten ngelah panak. Sikil. Ah, ilang ya. Ore selamet. Nak mula cara jamané jani yan sing daya wangun, ija ngidang selamet. Eh, bojog lengah-lengah kéto, yan sing dayin. Aduh, aduh, aduh. Aduh, nang oman da cang uyak, nang oman. Bén mani cang, aduh. Aduh, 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 kija lakun malaib. Aduh, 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 aduh. Da cang ubar, aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, béh Ratu. Nang oman sing berperi keraksasaan nang bedé, aduh. Ah, bojog-bojog ajak makejang. Nah. Né cai. Sawiréh kéto, aduh, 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 karang, aduh, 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 aduh. Tulung, tulung. Aduh, aduh, aduh. Wadariak, matilar, matilar kalang ada. Suud monto nyakcak i bojog, jani cang sing buungan mati polon. Aduh, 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 aduh. Suudang nang obat. Jak tekul nasné jani. Aduh, la, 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 ya, au, ai, ya, au, peh tekul. Aduh, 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 aduh. Aduh, jak saat abung, aduh, au, ya, aduh, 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 aduh. Susah, aduh, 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 aduh. Engkén ya gantung ci caran ci penyor ci kadé, aduh. Aduh, aduh. Anggo samsat nasi jadi apa? Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, makelecat pakai ada. Sikit. Hut, yau, hut, yau. Sikit. Sikit. Inganika Ragu Suta Ramadewa. Yayati iki sampun kasidan. Kacunduk lawan anten inganika Déwi Sita ana mara ri kanang Taman Soka. Yayati iki ana. Pawéh nirang sira anten inganika pinaka sekar. Dumihat. Uduh Déwa Sang Marusuta, yan akéta jalan. Sawiréh suba dadi beneh. Nanaken ikanang bala peka sadaya, tumuju para ikanang Alengka Diraja. Rama Déwa. Ya. Ya. Dasa nana kalangkana tanurungan kita kemasan kedataka. Ya. Antian maka ikanang dosa to. Wah. Rama Déwa. Yan mangkana dong dadi bani cai mai lakar dong wanirang sira sang rang. Ya, ya mangké tanurungang masakan antaka. Wah, uduh, adi, adi truna Laksamana Déwa Sang Marusuta. Nah, kema kiriang ibadah nak kebuka Déwa. Belah nak kebuka bani lakar ngarepang sang dasa buka. Iya. Wah! Rama Déwa kalangkata nak pada tepukaka dikenang kaprawiranta. Ya, ya, lawan sira sang dasa buka. Sigire! Tan alah dening sarwara, tan alah dening gatga kadi apa? Aduh, yukti mawisesa apa sira? Ya, wah. Sing nyidang, sing nyidang. Irika tetruna Laksamana, mabel Surya Dewa. Enak pada sini. Ya, aduh, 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 aduh. Laksamana anali bukung ni kalangkada. Iya, iya, kaya mangké tanurungan pejah kita kaya mangké. Sigire. Yeay! Ah! Yeay! Aduh, aduh, aduh. Hit. Yeay! Hit. Hit. Hey! Wah! Wow! Sampun kasidan pejah pasira sang dasa nana dasa buka. Aratu, aratu Déwagung. Yan sampun kasidan pejah pasira dasa buka. Yayati iki Marusuta beparaya. Menak pasira Déwi Sita mara ri kanang Taman Suka. Uduh cening tiang dasa mundan mandura. Duh, kema-kema cening. Ruruh, ruruh Déwi Sita ning ditu di Taman Suka. Sita. Luir kakayon. Uduh, Déwa Trijata, mukema paakeng to belin I Déwa Sang Anoman. Rumrum, rumrum to. Singgih, kana da ngiring Yayati Ki Trijata. Beli. Beli, beli Sang Anoman. Ah. Au. Aduh. Lak yang puk, lak yang puk. Beli Sang Anoman. Mriki beli, tolih titiang beli. Aduh. Wéh, jegég né. Hai. Hai, hai tayo, hai tayo. Ratu Beli, ngiring sané mangkin, iring Ida Sang Rama Déwa, Ratu Beli. Wah, yantoné mangkana nak sigra-sigra. Iya, iya. Samangkana katatwanikanang Ramayana carita. Yang masuk.